Регионса 17 районын водзӧ заптӧны кӧрӧм. Ӧтияслӧн бура артмӧ, а мӧдъяс виччысьӧны шонді. Войвылад пыр тадзи. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Одыбса видз-му вӧдитысьяс медводзын турун заптӧмын. 400 сайӧ гектар ытшкӧма нин, колис нӧшта 70. Таво муяс вылӧ нуӧдісны эксперимент, кӧдзисны райграсс. Ӧтчыд ытшкисны нин, мӧдысь нин быдмис туруныс. У меня была мечта вот этим заняться и посмотреть, что будет у нас, что получится. Менам вӧлі водзын мог быдтыны тайӧ турунсӧ, видлыны, мый таысь артмас. Муяссӧ колӧ выльмӧдны, та могысь сетӧны субсидия. Но кад та вылӧ уна колӧ, и со менам мӧвп збыльмис. Емдінса фермеръяс известялӧны жӧ муяс, мед бурджык урожайыс вӧліс. Таво та могысь весиг паськӧдчисны 40 гектар мында. Поля находятся недалеко от фермы. Муясыс фермаяссянь абу ылынӧсь, трасса дорындзик. Ставыс вӧлі ёгӧсь, ковмис дыр кад ставсӧ лӧсьӧдны. Ӧти овмӧсъясын турун заптӧны, мукӧдын дасьтысьӧны картупель босьтӧм кежлӧ нин. Таво колӧ чукӧртны мӧд няньсӧ 281 гектарысь. Погодные условия нас в этом году радуют. Поводдяыс таво бур, турун бура быдмӧ, но кутас кӧ зэрны, быдсикас висьӧм вермас кӧвъясьны, и ми таысь полам, виччысям. Республикаын ытшкӧма нин 20 сюрс сайӧ гектар. Сыктыв, Кӧрткерӧс район да Сыктывкар медуна нин заптісны. А Луздор да Сыктывдінын весиг рекорд вӧчисны турун заптӧм серти. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.